ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho tubarayo twibye tuyagabane tumenye ko twayibye nyine tuyagabane. Ariko umenya ko nubwo ndi igisambo niyubashye wa sana amafaranga ashaka tuyabare tugabane. Leta sohokera ku mazi gisenye. Ariko nzabanza kimukamira nzabanza kireka mani. Yebaba we muri Kongo haba amafaranga. Ariko ibikire biba biyafite. Kizabi biri gusa. Baraye amafaranga wishyitse. Buretse. Nigiye uyabara we warize ntago wize. No ntago amwebwe muri ibisambo ariko ntimwize. Zana hano mwereke zana. Abangaba barimutse bava mu Rwanda bajya kuba Kongo. Noneho bajyana n'amafaranga. Bari batunganya ibisaso. Wewe, kachini. Bari batunganya. Bitesha. Abantu nabahe muri Hapa. turabigize none. Hapa. Kachini uno batavuga n'ikinyarwanda. Kachini. How are you? How are you? Let's get twivugana. Narize amashuri nize ntago muyazi. Turavuga. Chin. What are you doing? Chin. Bani muze hano mumbwira aba bantu. Mukamata. Aba bantu muraba. Kamata hicho. Endelea wewe, endelea. Endelea wewe. Unaona matatizo. Endelea. Unaona matatizo na. Wait, how are you? Endelea. Tunawapiga sana. Mai, uramenye ako kantu ni kabi. Endelea wewe. Mani. Endelea. Tunasembea mtu msuri. What money? Money is here. Money is here. Tunatembea wewe. Choka bro. Money. Toka sana wewe nakupiga sana. Tunatembea. Tunatembea nyumbani. Endelea mbele wewe. Wewe mjambazi. Hata tuwapeleke nyumbani tuwapiga I'm sorry.
Tunabafika. Tunatembea nyumbani. I give you money. Ingia ndani. Tunatembea kato. Wala sema leo Kinyarwanda. Kinyarwanda. Wewe watu. Onesha wewe. Hapana. Hii babu unaiona wewe. Na kupata kiboko. I'm sorry. Kupata kiboko bwana. I'm sorry. Unasema na uyu mugabo. This is afande, this is. Ona. This is. Una pesa fulani? Hapana. Bali. Pesa. This is this. Unamja basi babu. This is. Nakupata na kupiga sana. Jewe ndarengana ibi bintu simbizi. Jewe badukirana rwose. Badukiranure. Tunawapiga sana wale bajabasi. Tunawapiga sana. Mugabo. Chini Ibintu we warubi. Nigiguha umugisha rwose cyane uzisabira uwawe wanjye ndawufite Sibyo. Wao ndiye agiye kutugambanira Ntibazi Ikinyarwanda. Unasema nini? Kwiruka. dore baratugaruye Unasema nini Ikinyarwanda bano? Ariko mwarese. wikigire nabapiga ila pesa ya chini. Nabapiga nibiki? Nataka na si ya Nabapiga Rwanda. nibiki? Nabapiga ni pesa ya chini ya Rwanda. Ni Kongolezi. Ukatavuga Ikinyarwanda. Muja abantu nabahe. atwishe Kubimera. baratwishe wakira dore Bango nuko bimera. tugaruye wakire Mnaomba franga, mnaomba pesa na franga. Menye biki none? Yeyo mbimenya simba nifatanyije nawe. Urubu Mnataka nini? Mnaomba biki? aragarutse wale watu ni mabaya sana, wale watu ni mabaya. mikono juu Basi I'm sorry. Utaona space franga. Vitu vyote vyote. Mkasirika mwe. Mwebwe mwashutse nibamfunga umuryango wanjye ninde uzawuhahira Na kubadilika na mchana na siku nyingi za vyotoni. Unaitwa Lukala? Unaitwa Lukala? Kinyarwanda ntago Unaitwa Lukala? Unaitwa gute? Unaitwa nani? ari kuvuga ngo iki? Unaitwa nani? Ntago ubundi misiyo mwiga. Mimi naitwa Mapenzi Mtaalamu. Na mtaalamu? Kutoka hicho nini? Umugenge iki? Mimi naitwa Mtaalamu. Kwa mtaalamu iki nyine? Unaitwa Lukala. Kutoka Rwanda. Umri Rwandani? mikono juu mikono juu Katika maana msini pesa. Ya. bona boss wewe bana batoto bala Nabaza. Nabafasha. yes Naba. Kapatika ni majambazi. Pesa franga. I'm sorry. Wesha. Niko. Nigute mutinyuka. Mugatinyuka igipangu kimeze gutya mukanya. Kaza kwiba hano. Nimwe ndikubaza. Dore nuyu. Tubari. Nuyu boss. Nimwe. Tubari. Boss Tubari. Nimwe ndimbaza musi. ntabwo ndimo rwose. Tubari. Dore nuyu. Wamusabye imbabazi kari wowe. Kari wowe wamusabye imbabazi. Tubari boss. Muganga w'uzuru. Tubari n'ubukene. Twari dukeneye amafaranga y'u Rwanda. Yewe ubukene. Ikibazo umwana wanjye ari ku ishuri none uyu yashutse. Ubukene se yancuruza ubukire. Yancuruza ubukire. N'amanyarwanda twatwayeho kabyara ntago ari amakongomani. Tubariyeho kabyara. N'ubukene rwose. Mba rero shamba. Tubabarire rwose. Umva babwire. Tubabarire. Ibintu ni bibiri. Tubabarire. Ye n'ubundi amafaranga
amafaranga ntabwo arayibura. tubabarire dusubire mu Rwanda amahoro. tubabarire boss tubabarire. N'amafaranga twari dukeneye ukabyara. N'amafaranga twari dukeneye gusa. Nta kindi dukeneye gutera imbere. Nta bundi bugome n'amafaranga. Dukeneye gutera imbere. tubabarire ukabyara. Murahitamo? Yego. Mufite amahitamo? Mufite amahitamo? Ariko ntutwice. Amahitamo hari murayazi. Yatubwiye boss. Yatubwiye. Turahitamo ariko ntutwice. Murahitamo? Ntutwice. Turahitamo. Aya mafaranga muyajyane. Yego tuyajyane. Tujyane amafaranga. Urayatwihereye. Boss yatwihereye. None niyo twadukeneye boss ntutwice ukabyara boss. Ntutwice. Amafaranga twashakaga gusa. Murahitamo nyabahe muyajyane. Ubundi ndangiza mbatera amaraso ya sida. Mbatera amaraso arimo sida. Abishenzi. Hajemo sida. Boss. Byose ni hahandi we. Ni hahandi. Tubabarire boss. Harimo na sida. Sida. Je ntago nabyemera. Sida y'inkongomani yaduhita nabyemera. Sida y'inkongomani yaduhita bare kwigendera. Inkongomani bikubiye. Inkongomani kandi zamaze abantu. Muvuge niba mubyemera. Ni inyarwanda. Je ntago mbyemera boss. Ntago mbyemera tubabarire twigendera. Reka twigendere basi. Hanyuma igihano ni cyo kumva mwari mwanyu. Reka tubitekereze. Tubitekereze. Ntago twaswenyuye. Ntago twaswenyuye. Jewe ari uyu muhungu washitse. Ariko ubundi ntago nzongera kugendana nawe. Ntago nzongera kugendana nawe. Wowe ntabwo ugira. Ntago nzongera kugendana nawe. Byose ni hahandi. Sida y'amafaranga. Sida y'amafaranga. Urabibona? Siwe wanzanya. Mwagaremba mwabareze. Mwagaremba bwira. Mwabigorye biri murasiga amafaranga. Murasiga amafaranga. Uyu muntu azakwicisha. Mureka gatomba aho mwanzo. Muguma ngaho gatondaje baho mwanzo. Uziko namuvugishaga mu Cyongereza. Isiga amafaranga dore n'amanyarwanda. Mu mutwe ndaga. N'amanyarwanda mwari. Bimeze gute? Mwemurasiga ndaje. Mana uziko nabapfuye nataranarongora amana. Warongoye se abakobwa ntibari. Ndarongora kandi ngiye. Yewe narinje kwiba ngo ni ngata amafaranga bera nibikogisha azisha covid muti wasaba njya mbora pridasi dore ngiyi pridasi ntabwo ushobora kandi numvise ko udashobora kwandura sida wambaye pridasi reka nze nyambare rero ngisha kanze nyambare Ndi umwizo kubera iki waziretse? kanze nyambare tayari ngubu ngeragora kandura sida ntabwo ushobora kwandura sida wambaye pritasi ibyo bintu nabimenye igihe kirekire kuva kera niga mu wa 6 primaire nta muntu ushaka kwandura sida yambaye pritasi kiraza nta muntu wakandura sida yambaye pritasi reka nzana ari amafaranga y'amanyarwanda sha oya amafaranga y'amanyarwanda babureka sha muracyahari uramutipe arakitwica noneho cya kigabo kimupfiwe ntago muceceke kabisa ngiye kuzana amafaranga ngiye mfite uburyo mureke muze muhagarare ku rugi muze muhagarare ku rugi bandi banda gahagarara hari aho nyine mwege mugumiye kurya amafaranga ngiye kuyazana barakwica reka tutegereze je ntago njya nandura sida sida y'inkongomani ndayizi nimba ariko ntago njya nandura sida wenyine yandure sida mwege muguma ngaha mbazaniye amafaranga gutumye
sida yintero nyihera amafaranga nigende sida yintero giye nyihera amafaranga nigende uyitera hise ko n'urwari ko none mbasha hera sida jewe si sida je ntera sida nyihera amafaranga nigende amafaranga y'u Rwanda sha amafaranga yishe umwana w'imwana gusa we ni wasanga uyirwaye kubyibushye bingana gute ndarugucumita ni rumwe nta kibazo ntera sida Zanire twa tuntu. tunzanire Kanze. amafaranga boss rayam ese amafaranga je nta kibazo cyangwa yamenye igende ndagucumita sida hanyuma nurangiza ugende bane nayo n'amafaranga azakuvuza gakubwe n'umurugo yintere nigende sa amafaranga kuri gutinda sha Naje. boss banzu yamenye kiri mu mufuka banzu yamenye nishinge bashasha banzu yamenye abure retse gatoya tisha ukuboko kumwe ato yintere arajya kari mwishira amaraso aravuye bimeze gute Jesi dai ngongo mai nagishaka ntabwo yamfa amafaranga dore njende wakintu wendera abanyarwanda babureka mazi mugiri twazanye sha mupangu twapangiye hari muzi banga nakoresheje se Jesi dai ngongo mai nagishaka kumfata muze mbere kibanga nakoresheje ntabwo sida yapfa bose ndajahese umvara babwire rero ngari ntabwo sindishobora kumfata we Yesu mara kugiye kwihisha se bizi dore Pridas ngizire yagere nambaye Pridas what nari nambaye Pridas ntabwo sidayingo bani shaka ko umuntu mutipe yari yambaye Pridas kandi umuntu kubera icyo wadiretse dore nje ntabwo sindishaka kumfata ibi bintu rwose jewe ndabona yose ni gute uremeye bagutera ni gute sida no mujishiri kubunga abadotagiye kwirukamo ni gute sida yagufata se wambaye Pridas aya mafaranga ntiyakuvuza izo sida bajyanire ntanubwo ngiye gushaka izindi ikintu kirwaye amafaranga natizikatisha urwembe shawe wikatishije no reka twigendere man